Kolkablika! Jou, tore Kolkablika kuulaja. Hakkad Kolkablika raadio Liina saadet kuulama. Minu nimi on Liina, kutsun endki Kolkablikaks ja olen täna siin, et tuua sullegi ehk tulu ehk taipamist. Ma sain vahepeal tagasisidet. Et ma ei räägi piisavalt kiiresti. Või õigemini, et räägin liiga aeglaselt ja ma sain tagasisidet inimeselt, kelle tagasisidet ma kuulda võtan. Sest on ka inimesi, kelle tagasisidet ma kaalun kõik tagasisidet väga hoolega läbi. Aga ma sain aru, kus kohas selle inimese nagu tagasiside tuli. Ja ma nagu hea meelega võtaks selle väljakutse vastu, nii et mis siis juhtus pärast seda tagasisidet oli see, et ma otsustasin, et ma nüüd ei valmistu nagu mitte üldse ette, sest ma olen ka väga teadlik, et mina saan end vaid sellel tasandil rääkima, millest see tagasisidetaja rääkis siis, kui ma nagu ei põe liiga palju selle pärast, mis ma mõtlen, kui ma lihtsalt nagu räägin, mis iganes mulle pähe tuleb, sest siis tuleb mul nagu väga kiirelt infot. Aga rahulikult ka. Täna on 31. oktoober, mis tähendab, et on ametlikult alanud minu lemmikaeg. Minu lemmikaeg ehk sügis. Ma olen tegelikult pikalt nagu mõelnud juba vist varsti 2 aastat selle üle, et mis mulle siis täpselt selle sügise juures nagu meeldib. Ja viimase 2 aasta suvekogemused on nagu eriti kuidagi nagu mõjutanud seda mõtlemist, sest algus olin ka, et nagu äkki on nagu visuaalne, esteetiline nagu ilu sellel sügisel, et meeldivad mulle need pruunid ja kollased ja mingid siuksed kollased mulle üldse ei meeldi, mul on kollasega nagu täiega suured probleemid. Klassikaliselt meeldib mulle üldse hoopis nagu tumesinine, ma ei tea, mul on nagu värvidega mingi jama lahti, pluss nüüd ma nagu kogesin teist suve järjest, kuidas sügis nagu tuli kohale suve. Nagu 2 suve järjest olen ma näinud sügist suves. Vahe siis selles, et sügise nagu tunnet täiesti kätte ei saa. Midagi muidugi tuli, kui sul ikka nagu mingi kuivanud lehekene mööda tänavat puhub juulikuus, siis on veits siuke tunne küll, et olen juba nagu lund ka näinud juulikuus. See on mul üks elu eesmärke. Ma tahan täiega näha lund juulikuus. Ma pean ilmselt selle eesmärgi eest tänama Terminaatorit. Aga ma tahan näha lund juunikuus. Ma olen seni saavutanud juuni. Ma olen näinud juunis lund. Augustis ei ole. Septembris olen näinud. Nii et jah, august ja juuli on mul nagu lumeta kuud. Kuigi mulle just praegu tuli meelde, et ma näitusel nägin lund, mis oli nagu võltslumi. See alles avati ka septembris ja võltslumi ei lähe üldse arvesse. Millest ma rääksin? Nii kuumad suved olid ja sügise tunne oli, aga samas oli ka nagu nii kuum. Nii kuum oli. Ja mulle tegelikult isegi nagu meeldis see pruun ja ma ei tea, veits hirmus on öelda, kuidas sa ütled, et sulle meeldib nagu muutunud suvi, sest kliimakriis peaks nagu ainult halb olema, aga siis ma nagu alati mõtlen, et nagu kui me oleme siuksel nagu murdepunktil, et praegu nagu tuleb mingi tohutu suur muutus ja nagu ilm hakkab panema täiega hullu ja ta tegelikult juba paneb, me oleme seda kõik tegelikult väga ammu juba tähele pannud, on ju. Et ilm paneb täiega, torme on ilgelt palju või siis ma vahepeal olin nagu ka siukses mõttes, et äkki lihtsalt me nagu kuuleme rohkem sellest, et mis nagu toimub. Et vanasti me ei suhelnud nii palju, et ma ei tea, vanaemale kirja saata, ma pidin minema postkontorisse ja siis üldse paberi pidi esmalt ostma ja mõistati küll, nagu informatsioon ei liikunud nii kiiresti, et äkki see on nagu selles, et kuna me nüüd on nagu mingi info üle küllust, me oleme hästi teadlikud sellest, kuidas nagu kogu aeg on nagu sitt ja nagu üks asi on nagu tõsi, üks sitt, millest me võib-olla varem ei olnud nii teadlikud, aga ma arvan, et me olime tegelikult mingis nagu juure tasandil ikka teadlikud, sest see on sellepärast mul on tunne, et kõik veits nagu kardavad metsas rohkem üksindus kui nagu linna vahel, kuigi tegelikult nagu see asi, millest me oleme teadlikuks saanud, issand, kuidas ma panin nüüd jutlustama edasi. See asi, millest me oleme teadlikuks saanud, on see, kui palju me oleme nagu nõmedad üksteise suhtes, sest kui sa vaatad ajaloost tagasi, siis nagu sõdu on nagu absoluutselt kogu aeg olnud. Kogu aeg me oleme nagu üksteisele, ma ei tea, haiget teinud.
ja nagu no neid kliimaasju nagu nii palju ei ole, no vahel ikka on tegelikult nagu tegelikult jah, okei. Mul on alati tuleb siin see küsimus üles, aga nagu jääaeg, meil oli jääaeg, et nagu vastand nüüd tuleb, on ju. Mis on nagu jäävastand, on nagu aurustuv aeg. Saun. Kuidas mulle ei meeldi saun. Ja nii ma tegelikult jõudsingi selle teemani, mis ma tahtsin rääkida, mis on suurimad hirmud. Kõige suuremad hirmud, mis üldse võivad olla inimesele. Mul on nagu tunne, et need võivad olla, inimesed on nagu veits erinevad. Ja mul on veits nagu tunne, et ma olen nüüd enda omadele nagu pihta kogemata saanud. Või nagu ma olen siin mõtisklenud elu üle järele, nagu ma kuulen aeg-ajalt, et on täiesti okei teha, kui sa oled just ülikooli lõpetanud. Ja noh, mul vahel ikka koputab ka see, et nagu 32 linna, see on nagu, kui palju sa üle elad seda oma lõpetamist, aga siis ma olen nagu, et ma elan lõpuni üle, siis ta ongi nagu üle elatud. Nagu Mari kunagi ütles, et kui sa oled armunud, siis oled lõpuni armunud. Üks hetk hakkab sul sellest niikuinii ka. Ehk nagu luba endale oma tundeid tunda, ütleks Eso Raamat selle peale. Suurimad hirmud, ma olen suht kogemata avastanud või ma veits ikka selle sama ülikooli lõpetamisega seoses, ma olin nagu, istun siin Viinis ja siis ma olen väga palju mõelnud selle peale, kuidas ma viimastel päeval, eriti kuidas ma ei osanud väiksena F-tähte öelda. Ja siis muidugi see, et vodka ja viin on samad ja siis, kui sa võtad, et ma olen hoopis näiteks nagu viinas, kui käennaks viini, et viinas on ju, viinis asemel, siis väike Liina ütleks, et ma olen Liinas. No ma ei tea, see ajab mind itsitama ja ma olen nagu ebaoluline, aga samas mul on nagu hästi veedetud aeg, ma olen nagu saanud itsitada. Ja siis on veits tunne, et kõik on nagu määratud, vaata, sest miks mul muidu peaks olema meeles see, et ma just seda tähte ei osanud öelda peale selle, et mul tegelikult on see täpselt meeles selle vahega, et ma ei osanud öelda F-tähte kontekstis vaibad, mis on laibad. Kogu aeg oleme surnud, on üks teema ja teine teema on see, et ma olen nüüd prügi ja linna ühendanud. Palju õnne mulle. Aga see on nii, see pole nii oluline, praegu on suuremad hirmud olulisemad, mul on seal nagu mingi mõttering läbi teha kõva häälega ja mõelda, et kui palju ma siis tõesti tõtt räägin ja anda sulle ka välja mõelda, et mis sa mõtled sel teemal. Ma nimelt nagu hakkasin siis mõtlema, et ma istun siin linnas, nimega Liinas, Viinis tähendab, istun siin Viini linnas ja olen nagu mingi, mida ma siin linnas teen, nagu miks mina, tüdruk viimase ajal olen käinud looduses ja koroonaga mul käis ka see muutus, et nagu järsku saad aru, kuidas nagu värske õhk on kuidagi tore tunne ja nagu täitsa nagu rahustama vaadata, kuidas see haavaleheke kogu aeg väriseb või siis nagu tunda seda angervaksa lõhna, kui sa oled just nagu seal mingi paar aastat tagasi tehtud lageraie metsas, kus see angervaks on veel nagu puudest üle, see on nii nagu see, mul tuleb nagu maitseelamus, nagu ninamaitse elamus. Plus angervaks maitseb ka nii hästi teena. Tee mulle ka üldse meeldib viimasel ajal. Ma teen siin muutuseid, ma nimelt eile sain pihta siuksele asjale, et ma olen alati valinud kohvi, sest kohviga seoses mul oli alati tunne, et see oli nagu lihtne valik, sest kui sul oli nagu kohvi või tee oli see valik ja siis oli, ühe peab valima, et kumb ma siis valin, ma valisin alati kohvi, et sest see oli nagu lihtne valik minu jaoks, sest teega oli alati, mis on mingi roheline ja must tee ja siis on mingi 100 000 taime seal on ju, et kuidas ma peaks teadma ja olema nagu suutnud need kõik läbi proovida, et osata valida, et kohviga on lihtne, anti kohvi on ju, aga siis ma nüüd eile avastasin, et siis ma tegin selle otsuse pärast, mida ma nagu raiunud alati, et kohvi. Ma tegin selle otsuse mingi ma ei tea, keskkoolis vist, nii et ma nüüd nagu eile siis taipasin, et alates sellest keskkoolis mul on möödas mingi, ma ei tea, 10 aastat vist, ma käisin üle-eelmine aasta 10 aastat tähistamas, nii et 11 siis või. 11 aastat, pärast seda ma olen nüüd ära õppinud, mis asi on cappuccino, mis asi on latte, ma oskan neid teha, ma oskan teha igast 100 eri viisi kohvisid ja ma pean nüüd nagu nende vahel valima. Ehk põhimõtteliselt nagu ma olin suht pime, ma oleks võinud ju kohe sinna teesse minna, või oleks nagu praegu targem taimede osas. Viimase nagu suve avastus, ma ei ole veel proovinud seda teed, aga see on mu seal kapis, ma enne hommikul vaatasin nii ilus roosa põdrakanepit võib nagu süüa, ma arvasin alati, et see on mingi mürgine asi, sest ta oli umbes lihtsalt see teeperves, umbes nagu teeperv võrdub mürgine, mul veits tuli flashback sinna kodutütarde koristamist algutele.
pärast seda mina enam ei viska õueasju. Ei viska enam õueasju, teeperved, jõu. Aga muidugi põdrakanep kasvab ka mujal, ma lihtsalt olin väga siuke linnalaps ehk teadsin loodusest vaid seda, mis paistab autoaknast enam-vähem. Ise kasvasin maal üles et mis ma siin linnas teen. Ja siis ma hakkasingi mõtlema, mida ma siis siin linnas teen. Ja siis ma avastasin, et mul on näiteks pimedushirm. Et mis mulle linna puhul alati nii hullult meeldis, miks ma nagu nii väga linna tahtsin, oli see, et sa olid nagu kogu aeg tuled põlesid. Seal oli nagu Lasnamäe oli mu unelmate koht, sest seal oli nagu öösel ka. Kuskil oli ikka mõni aken, kus nagu tuli põles, vaata, nagu sellisest pilkas pimedust ei olnud. Nii ma avastasin, mul oli nagu pimeduse hirm. Ja ma olen pärast nagu natukene teistega inimestega rääkinud, ma nagu avastasin, et see ei ole üldse nii lapsik hirm. Ma olin algus ka veits mingist jumala Liina, sa oled mingi 32, kuidas sa nagu pimedust ikka veel kardad. Ja siis ma nagu natuke rääkisin inimestega ringi, siis mul ausalt tunnistas, et tunnetakse pimedust, siis ma ei tulnud ja üldse nii üksinda ja tegelikult oli täitsa nagu tore. Ja pärast seda muidugi, mis sa teed, kui sa avastad mingisuguse hirmu, sul on nagu rohkem tegelikult vist võimu selle hirmu üle, nagu pärast ma nüüd küll tahaks nagu, ma ei tea, see pimedus on nagu siuke päris kutsuv, ütleme nii. No eks mulle sellepärast ka see sügis meeldib, et nüüd hakkab minema ju pimedaks, sest üks asi, mis ma olen ka veel hästi palju oma elus mõelnud, on see, et ma sündisin pimedusse. Ma sündisin pilkases pimeduses, esimene asi, mis ma õues nägin, oli ilmselt laelamp, elekter. Vau, väga profound. Peale selle pimeduse ma olen veel avastanud, et mul on olnud alati hirm kosmose ees. Mul on nagu mingi konkreetseid mälestusi, aga nagu mingi siuke nagu lõpmatus või see enda nagu suuruse ja väiksusega tegemine on veits siuke väiksusega tegelemine siin maailmas, see on veits siuke touchy subject olnud, siuke nagu tekitanud nagu ebamugavust. Noh, ilmselt sellepärast ka ma olen mõelnud, ma olin tegelikult esot on minu elus olnud alates lapsest saati. Üks mu nagu esimesi mälestusi on see, kuidas mind viidi nõia juurde, et mingisugust 12 sool asjandust parandada. Ma isegi ei tea seda kehaosa endal. Ja noh, pärast ESO mind nii palju elus hoidnud. ESO mind nagu päästnud. Näiteks ma mõtlesin välja, et nagu ma olen nagu sellest ajast pärit, kus olid nagu need 2000-ndad, on ju, ja meil oli nagu ma olen see emo-kultuuri nagu läbi teinud teismelisena siis, kui see oli esimest korda, mitte nüüd, kui see on teist korda. Upsi. Ma ei tea, ma nagu ajab veits segadusse see maailma ringiratast käimine, aga ma praegu saan aru, miks ma pean sellest rääkima, sest kogu see lugu täna mu hirmudega ongi nagu siuke ringiratast käimine ja siis küsimus sellega, et mida sa siis teed, kui sa oled avastanud oma hirmud, millega sa nagu ringiratast käid, on ju. Sa tegelikult tegid nagu selle üle vabadus, kui sa oled järsku nii teadlik, et nagu okei, ma olen selle pärast vist seda niimoodi teinud, et siis ma võiks tegelikult nagu seda pidi ka veel teha, nagu, või siis veel kolmandat pidi. Kolmas tee on tihti kõige nagu värskem, sest sa saad välja sellest binaarsusest, millest meid praegu surutakse, üks või teine, see või see, kogu aeg peab nagu valima mingite kahe asja vahel. Tegelikult on nagu võimalus rohkem vist valida. Jah, ma avasin praegu nii mitu laegast, et millega me nagu nüüd edasi läheme. Vesi. Mul on mingi väga kahtlane, nagu üks asi, mis sellest nagu suurima hirmuteooriasse mul nagu läheb, väga võib-olla skandaalne mõne jaoks, sest juttu tuleb naiskeha osadest. Vesi veits hirmutab. Mul on veel konkreetselt olnud nagu loomulike veekogude hirm. Bassein, elekter, laes ja seal vees nagu anna mulle, ma nagu tunnen ennast mugavalt, ma ei tea, närvid on rahustatud, aga nagu ma olen mingi alates põhikoolist, mis oli nagu pool elu tagasi, ma olen pool elu lubanud endale, et see aasta ma õpin peakat hüppama. Ja mida ma teen? Ma endiselt hüppan veel niimoodi, et mul on nagu nina kinni vette. Ma ei suuda isegi nagu nina kinni hoidmata hüpata võõrasse vette. Ja meri mulle nii väga nagu tegelikult ei meeldi, sest nagu isal sees olemisena, sest noh, kui meil praegu see kummituste aeg, siis merega mu geenides vähemalt on olnud kurvad lood. Pluss teiseks ma nagu ei suuda seal ujuda. Ja niisama vees hõljuda, ma parem läheks vanni, vaata. Jälle nagu sinna nagu kaitstud asja nagu. Pluss kust saab nagu välja. Noh, mul on mingid lood ka, kuidas
sellest varasemast ajast umbes võib-olla nagu lood selles, et kus see hirm tekkis, aga mul nende kõigi hirmudega pimedus, kosmos, üksindus, mille ma mõtlesin tegelikult välja, kas see oli eelmine saade või üle-eelmine saade, mulle jäi nagu kõrvu see, kuidas ma ütlesin, kuidas mulle tundus Väätsalt Paidest või vastupidi jalutamine nagu mingi sihuke lõpmatu nagu igavik või. See on ainult mingi 5 kilti, jumal küll. See tähendab, et mul lihtsalt ei suutnud nagu iseendaga hakkama saada ilmselt selle, või nagu mu enda see mina siin maailmas, selles kosmoses, see oli nagu tol hetkel vist hirmus. Sest ega nagu ma olen väga palju oma elus üksinda, aga see ei tähenda, et ma nagu ei tarbiks. Ma nagu loen raamatuid nii, et vaata 40% läheb 20 päevaga loetuks. Või siis, ma ei tea, vahel vaatan videosid, vahel ei no ma üldiselt loen. Üldiselt ma loen ja ma olen üldiselt ja lugeja. Aga kogu aeg tarbin mingit asja üldiselt. Väga harvi, nüüd ma viimasel ajal olen nagu üritanud rohkem, et nagu davai, nüüd me lihtsalt nagu istume. Ja tegelikult pole üldse nii hirmus siin pea sees olla. Tegelikult nagu tulevad ju jumala põnevad mõtted. Tegelikult mul on nagu aega ka 5 minti, ma võingi minna sinna ühe mõttega kaasa, seal natukene, ma ei tea, hulkuda ringi selle mõttega, on ju. Nagu nüüd on lihtsam, aga mul on kindlalt olnud mingit sorti üksinduse hirm, sest teistpidi, mis ma sealt linnast nii väga tahtsin, olid nagu need teised inimesed. Ma ei tea, teine inimene on ka üks mu nagu hiigel suur hirm ja ma ei ole nagu nii konkreetselt seotud, kas ta on nagu sellest esimesest kogumikus, nendest nagu ürghirmudest. Ma just täna lugesin hommikul, sest täna on ju Halloween, on ju, ajakirjast või ajalehest, et mingi vampiirid on ka meie ürghirm, no sellele ma täpselt pihta ei saa, aga tegelikult seal on sama teema, see on see igavene noorus, igavene elus olemine, siuke, need eksistentsialistlikud teemad, mis nagu maal elades tulevad nagu väga välja, sest nagu kui sa lähed maal talvel õue, seal on nagu, küll mulle meeldib, oota, ma panen nüüd täiega rahune maha liina korra. Rahuneme maha, ma panen muidu ummikusse. Mu hirmud tulevad nagu maal välja, see on nagu veits siuke, mul on nagu siuke teooria, et mul need hirmud viskasid mind sealt maalt välja või panid mind nagu tahtma linna suunas joosta. Ja nüüd mul on tekkinud siuke teema, et nagu mul ei ole ühtki seda tunnet nagu, või mul ei ole ühtki nagu, vaata räägitakse, kui sa kardad koeri, et siis sa ilmselt oled kuskilt, ma ei tea, hammustada saanud või et sul on nagu mingi nagu, tegelikult siuke elu jooksul tehtud põhjus nendeks hirmudeks. Ja siis ma olen nagu, okei, sul peab olema elu jooksul tehtud põhjushirmudeks, võtame selle siis kui nagu mingi siukse nagu teoreemi või nagu seaduse, mille järgi nagu testida oma neid hirme. Ja mul ei jää nagu mitte midagi muud üle siin praegu mõelda kui see, et ma olin ilmselt teadlik ema üsas. Sest seal on pime ilmselt, või mul olid ilmselt silmad kinni. Meil on vist umbes veits nagu kassipojad, on ju. Ausalt, ma ei tea isegi seda. Ma ei tea seda enda kohta, kas ma sünnin silmad kinni või lahti. Igatahes seal on pime, sest seal ei ole väga valgust. Ma tean seda nagu seda ma tean, et seal valgust ei ole. Seal on nagu märg, on ju. Seal on soe, võib-olla sellepärast mulle nii hullult nagu see külmus ka meeldib ja ma nagu nii väga tahtsin sealt välja saada. Nagu no offense, emme. Nagu tõesti. Sest teistpidi see tähendab, et ma nagu nii väga tahtsin elada ju. Ma tahtsin nagu nii väga sealt välja saada, pluss pärast seda, nagu ma olen alati nagu tegelikult ju sellest nendest alghirmudest kuidagi jooksnud nagu elu poole. Esiteks ma tulin välja nagu mingi tohutu kamandaja, nagu suur kamandaja, nagu sa oled mind väiksena teadnud, siis ilmselt ei ülatu sellest, mina nüüd tulen ja teen seda elu täpselt nii, nagu ma tahan, siis ma sain lõpuks välja sellest kinnisest asjandusest nimega ema kõhte. Nüüd ma olen täna siis siin, just olen läbi teinud oma kuupuhastuskuuri ja siis nagu samal ajal tulevad nagu absoluutselt ju ka mõttesse need küsimused, et see tähendab, et mu enda kehaosa on tekitanud või nagu suurimad need traumad, millest on tulnud välja need nagu alateadlikud hirmud, kui mu teooria vastab tõele, et mu alghirmud on pärit ema üsast. Aga siis on ikkagi see küsimus, et vaata ringiratast on, ma ei ole ju mõtet mingi oma ema üsa peale või nagu enda seal isegi asja peale ju pahane olla. Milleks ma olen seekord vaja, siis juba tuleb suust kõik välja, siis paneme kohe otsa ka. Ma olen seekord väga uhke oma päevad üle, sest ma lõpuks ometi tegin mingi sammu, kus ma jälle tunnen, et ma olen nagu maailmale kasulik olnud. Nimelt ma nüüd lõpuks võtsin kokku ennast ja
olin valmis tegema seda uut sammu, kus ma update'in oma seda vahendid, millega kokku koguda kogu see veri, mis must välja voolab, kui mul on päevad. Nimelt ma nüüd enam ei kasuta, või natuke, paar korda kasutasin, 3 korda täpselt, tampoone, vaid mul on nüüd need põhimõtteliselt naiste pampersid. Nagu see ei ole ilmselt hea nagu reklaamijutt nende jaoks, sellepärast, et kes tahaks nagu pamperseid kanda, siis me mõtleme, et pampersid on mingid imikud ja vanainimesed on ja, aga tegelikult ju naised ka kogu aeg veritsevad, lasevad midagi nagu suht enda teadmata välja, see on väga huvitav kogemus üldse, kui seda nagu enda teadmata välja lased. Tegelikult, kui sa nagu suhtud sellesse toredalt, siis on nagu, sa nagu puhastud ju, see on nagu nutsmine veits, sul tuleb nagu midagi välja. Plus ma viimasel ajal nagu mõelda, et vaata, kuna ma väiksena hästi palju naerdes ka nutsin, et siis et naer tegelikult vist on ka siuke, mis nagu neid halbu tundeid või negatiivseid energiaid aitab nagu välja saada. Ma olen näiteks tähele pannud, et kui mul on megapiinlik või mitte vist võib-olla megapiinlik, nagu see mingi haiget saamise piinlikkus on mingi muu piinlikkus, aga siuke nagu piinlik, et nagu ma ei ole päris kindel või nagu siuke, siis mul nagu või mul on ebamugav näiteks, siis ma nagu kukun alati itsitama ja tegelikult see itsitamine või see muikamine või see nagu naermine aitab mind nendel momentidel. Vot. Milleski mul jäi nüüd nagu veel rääkimata, mis on siis, et mis on võlg, sest see on mul ka olnud siin viimase 2 nädala jooksul kogu aeg kuklas. Siis on olnud niimoodi kuklas, ma olen otsustanud, mul on vaja nagu iseendal see enne välja mõelda, kui ma edasi raamatut loen, siis ma olen nagu selle viimase 2 nädala jooksul, kui esimesed 40% tulid mingi, ma ei tea, 2 päevaga, siis ma olen viimase nädala jooksul lugenud edasi täpselt 2,6% seda raamatut. Ja ta on protsentides sellepärast, et see on hästi siuke moodne raamat, ma loen seda PDF-i või see on isegi tegelikult e-pupp. Ehk kui soovid lugeda, ma võin seda vabalt jagada, see on inglise keeles. Raharaamat oli see sanktsioneerimata ajalugu. Peale selle ma loen praegu Marisaati ja ta on nagu nii eksistentsialistlik, et mul nagu täiesti katus sõidab. Kõik võiksid lugeda rohkem Eesti naiskirjanikke, nad on annavad täpselt sama energia kätte kui Eesti meeskirjanikud, aga mul lihtsalt tunne, et see võis nagu balansseeriks seda nagu lugemise mahti, siis mul tunne, et neid mehi loetakse nii palju mingi robot räägin, neid mehi loetakse nii palju rohkem, et lihtsalt võiks nagu balansseerida. Mulle igast Marisaad nii väga meeldib, seal on täpselt, mul on vahel siuke tunne, et nagu ma oleks ise kirjutanud, aga nagu absoluutselt ei ole, sest nad on kirjutatud siis, kui ma nagu sündisin. Nii et võib-olla saab lihtsalt mingitele samadele energiatele pihta. Näiteks ta kirjutas abordist nii lahedalt, mitte ei saa, kuidas, ma ei tea, kas saab abordist kirjutada lahedalt, aga ta kirjutas nagu kuidagi ausalt nendest nagu teemadest või tunnetest või nagu ta ei olnud nagu mingi plokki peal ja samas mul tunne, et see on ikkagi veits nagu ära peidetud, sellepärast, et ta on nagu naiskirjanik, et siis ta on raamatukogus vähem valitud ja et nagu sa räägid oma ausat juttu, et ikka nagu hästi peidus, vaata. Puht sellepärast, et sa oled naine. Ma ei tea, miks ma nagu siia teemast tulin. Mul tuli lihtsalt meelde, et ma lugesin teda Võlg. Aga võib-olla ma siis sellepärast loengi neid Eesti naiskirjanikke, ma nagu tunnen, et ma olen seda võlgu Eesti kirjandusele, sest mul on tunne, et Eesti kirjandus nagu peaks lugema. Puhtalt, et hoida oma seda eesti keelt näiteks, on ju, sest ma nüüd olen otsustanud teha hüppe. Ka olnud suur hirm tulevikku, ma ei tea, kuidas mu nende ürgalghirmudega seotud on, aga ma olen kartnud hakata saksa keeles rääkima, sellepärast, et ma kardan, kuidas ma hakkan kõlama eesti keeles, kui mul on saksa keele aktsent, siis mul on olnud halb eeskuju. Olen kuulnud ühe teiselt pool seda küngast elava eestlase eesti keelt pärast aastaid Viinis ja mul on veits nagu hirm, aga siis mul võib-olla võin tuletada endale meelde, et õnneks ma ei ole ooperilaulja, et siis võib-olla mul on nagu lihtsam kuidagi, mul ei ole samasuguseid mõjusid. Aga siis lõpukokkuvõttes nagu jumala suvaga, kui ma räägingi veits nagu põrisevalt ja veits susisevalt ja nii inglise keel on juba nagu ära söönud selle eest, sest ei sellele, see on mul ka veel rääkimata, ei sellele on tänase saate nimi. Ehk 2 asja, võlg ja ei sellele. Mis on võlg selle raamatu kontekstis, mis ma olen nagu välja mõelnud,
on see, et nagu see raamat seletab, et raha on nagu, seal on nii palju vaata erinevaid tingimusi, noh ongi, sest ta on tegelikult nagu süsteem, ehk süsteem peab töötama, süsteemil on oma osad, sul on üks osa on see raha vääring, euro või siis ma ei tea, Bitcoin või mis muu asi, aga see võla tekkimise moment on see, kus nagu tegelikult see süsteem hakkab vaata käima, on ju. Sul on ühtepidi sul on, nüüd ma mõtlen ette, vaata kohe läks hästi aeglaseks juurde. Sul on ühtepidi, no sul on kaks osapoolt, kes vahetavad mingit asja ja see võlg tekib tegelikult selle nagu vahetuse käigus korraks, sest neil tekib tegelikult, see tekib sellest kokkuleppes, mis nad omavahel teevad. Ja noh, tänapäeval on minu arust seda veits nagu raske nagu lihtsalt haarata, sest hästi palju meie nagu tehinguid, see võlg on nagu nii sekundi pealt, et me ei pane enam seda tähelegi, sest raha lihtsalt oskab nagu nüüd niimoodi liikuda. Vaata, vanasti oli vist nii, et noh, panid mingi tšeki teele ja siis läks mitu päeva enne, kui see teine tüüp läks oma mingi panka välja võtma ja see on hästi ameerikalik, sest meil tegelikult ei ole mingit tšeki ajalugu minu teada. Aga noh, ikkagi sa, näiteks üür on näiteks teine sama asi, mis on hea näide, kuidas võlg tegelikult tekib. Üüri me maksame ette, me tegelikult maksame nagu ette ära selle võla, mis meil tekib sellest, et me kasutame seda tuba selle aja jooksul. Põhimõtteliselt, kui ma ostan nagu hästi ruttu mingisuguse küünla jala internetis ja maksan kohe mingi nende kiirmaksude ja mingi internetipankadega, siis sellel momendil, kus ma olen, no see on täpselt see väike moment, kus sa oled nagu, sa oled väikselt all on see linnukene, et siit edasi minek on kostenpflichtig. Ma olen jah, ainult saksa keeles vist asju ostnud. No, et nagu see moment, kui sa ostad netis selle, seal on see kuskil see linnuk, et nagu siit edasi mineku puhul me teeme nüüd selle kokkuleppe, et sa nüüd davai maksad mulle selle ja siis ta viib sinna edasi panka ja siis seal on mingi paar steppi, sa pead sisse logima ja Eestis, kusjuures mul on nüüd ju, mul on 2 riigi pangakogemus, Eesti pangad on ikka palju korralikumalt turvatud ja kõik on tegelikult vist suht ainult selle ID-kaardi süsteemi peal ja noh, ma ei tea, kui selle nagu see detsentraliseeritus, meil on ikka riigil väga palju võimu. Aga samas me olemegi nagu siuke nagu kokku võib-olla tore. Ei huvita mind praegu see teema, me räägime praegu Halloweeni teemadest, ehk siis võlast. Jah, seal tekib see võlg. Ja mulle praegu nagu sellest momendist piisab, sest miks ma hakkasin seda raamatut lugema, on see, et mul on nagu vaja saada kuidagi sellelt levelilt, kus ma olen nagu kunstnik ja teen mingi asja teadmisega, et see asi mitte kunagi ilmselt ei müü ja ma tahaks seda ka välja öelda, et see, mis ma rääkisin selle EKA foto kohta, muidugi on tore teada, kui sul nagu, et sul nagu see mingi maailm ees võib-olla joota nagu nii lilleline, ei ole mõtet nagu liiga mingeid kõrgeid asju ka nagu üles nagu ajada, on ju, aga teistpidi nagu täiesti ma võtsin nagu liiga palju seda sellest ajast kaasa, seal ei ole kedagi üksikut nagu süüdistada, see on rohkem nagu siuke ma ei tea, vibe või, pluss minul on see suur asi ka, et ma ei taha nagu seda riigiraha nii väga palju võtta, ma tahaks nagu ise raha teha. Sest ma olen väga palju tundnud vist elus, et mulle ollakse võlgu küll, nii mul on tegelikult olnud suht nagu mugav võtta teiste inimeste raha vastu. Aga mul seal nagu riigiga, mul on vist vastupidi, ma peaks võib-olla just minema nagu riiki lüpsma ja mitte ise seisvaks saama, ma saan ikka ise seisvaks. Aga ma tahaks nagu riigiga koostööd teha. Ma olen veits nagu tegelikult nagu kurb selle pärast, mis eile juhtus. No tähendab, ma olen nagu sama väga süki isiklik kurbus ja ma ei tea, miks see nüüd lõpuks siis välja tuleb, aga ütleme seda ära. Ehk see kliimateema nagu. Ma siis lugesin eile mingit artiklit, kuidas me oleme nagu mingi üha rohkem plastik. No plastmass on lihtsalt nagu igal pool, see on mul, ma ei tea, igal pool ja siis ma nagu tunnen, et ma saan nagu, ma rahustan ennast sellega, et mul pole enam üldse vannitoas plastikut ja ma olen nagu ammu juba tundnud, et plastik on meist sama asi, aga ma siiamaani ka nagu kasutan plastikut ja ma tean, et see tekitab igast neid väikseid asju, nüüd ma olen nagu mingi siukse recycle plan'i endale välja mõelda, mida ma tegema hakkan, kuidas ma nagu tunnen, et ma vähemalt nagu aitan selle nagu probleemiga veits tegeleda, ma ei tea, mingi minimaalselt, sest ma olen üks mingist 8 miljonist, on ju. Mul on vähemalt nagu endal veits parem tunne, on ju. See üks asi. Aga mis mind kurvast tegi, oli see, et see ikkagi, see artikkel oli nagu lõpus, oli nagu, et esiteks, et nii hirmus ja varsti ma olemegi täiesti plastmassi, me tegelikult ei tea, mis meist umbes saab ja nii edasi, on ju. Ja tegelikult, et mis siis teha, on ju, muidugi võid ju natuke oma seda mingit kilekotti vähendada, aga et see artikkel arvas, et ainus viis ikkagi on poliitiline, ma ei tea, ma ei jaksa praegu poliitikaga tegeleda. Nii et ma siis lõikan oma
kangaid teha oma kangalaipu. Kas oli nüüd piisavalt kiiresti või? Ma arvan, et ma nagu lõpetan, mul on tunne, et mul on endal palju kergem tunne olla, mul on siuke tunne, et ma olen nagu kivid sai natukene südamelt. Hiiri ma ka enam ei karda ja rosinaid ma olen valmis nüüd lõpuks sööma, sest mul on tunne et ikka tuleb ikka nagu iseseisvalt vastutada selle elu ei tule välja rohkem. Jäätises rosinaid. Ma luban, ei hakka heales sööma. Ja hiiri koduloomaks ka ei soovi, aga ma nüüd elan üle nende selle hästi kiire hüppamise ja ma saan varsti sõbraks ka konnadega. Niimoodi ma lõpetan oma hirmusaate. Tegelikult on hingede aeg väga tore aeg, see on aeg, kus peaks põletama küünalt ja mõtlema selle peale, et äkki oli esivanemate elus mingid asjad, mis nende hinge vaevasid, mis on kuidagi kogemata tulnud nagu minuga kaasa, mis tegelikult võib-olla mulle ei kuulugi ja mille lahendamine võib-olla on ainult selles, et ma nagu taipan seda ja siis olen nagu mingi, aga jõu, ma olen nagu elus. Mul on nagu otsustusvõimalus. Vot. Meile tulevad varsti kõllid, nii et ma varsti enam ei pea seda ütlema, mida ma ootan, sest vahel nagu veits siuke tobe juba olla, aga sellest pole hullu, sest mul on tegelikult alati seda hea meel öelda, ehk mine telli Kolkablika newsletter. Selle leiab www.kolkablika.ee ja siis teiseks on meil nüüd Kolkablika raadios täiesti 4 saadet. Täiesti nagu valikuvabadus on väga suur, võib valida valiku, kus kuuleb muusikat. Uus tuleb järgmisel reedel ja nüüd juba reedel. Siis meil on Diana mõtted, mis ilmuvad igal esmaspäeval, kui mind ei ole, aga Diana räägib palju lühidamalt. Ta on nagu veits kontsentreeritumalt see üks teema. Ma olen võib-olla veits siuke plahvatus, mul on veits tunne vahel. Ilmselt, kui ma hakkan niimoodi tegema saateid, nagu ma täna tegin, siis ma olen veits plahvatuslik vahel. No samas ei, iga päev on erinev. Võt. Ja viimaseks meil on Taive küsib, mille peale ma pean veel mõtlema natukene, kuidas ma sellest häbelikkusest räägin. Aga Timo on ka natuke üritas. Mul tunne, et ma võib-olla saaks paremini. Igatahes kuulmiseni. Järgmisel 2. esmaspäeval.